salve a tutti ragazzi benvenuti in quest'altro video che parleremo parleremo scusate parleremo allora ragazzi qua oggi cioè ieri ho fatto questo disegno vi dico subito alex e il mio cioè io e il mio personaggio e alex sono i primi personaggi che avevo inventato di simpson i primi primissimi rovo primissimi anzi ora vi faccio vedere se scrive alex dell'arge a parte alex dell'arge bart dell'arge dell'arge non mi ricordo come si scrive ah sì ecco bart dell'arge vedete no alex non l'ho proprio inventato io vabbè vestiti mi sono inventata al cappello dell'occhio nero l'ho lasciato vedete solo che qua maglietta un po' diverso i bastoni alcune volte io lo metto alcune volte ammazza quanto è bravo a disegnare oh bravo vabbè questo l'avevo già messo su favoriti che ha messo questa volta di minard su all'arge oh quindi chickman yeah chickman ragazzi avete visto il film il film chickman tre meso si il il 3 aspettate ok chickman tre che c'è stava chickpet quella cicciottina che stavano c'è stavano c'è ecco lei il mio tesoro il mio tesoro forse mi erano doppiato mi piace troppo quella scena ma lo ricordo a memoria peccato ragazzi dovrei mettere questo che ci sono tutte le cose mie vecchie ma non posso perché mi sono in ciampa il computer quindi ragazzi vi dico subito ah un'altra cosa guardate che spettacolo guardate che disegno spettacolare non l'ho fatto proprio io guardate sono io beh edia nian cat lover 211 che ha scritto un regalo per un'amica che che ho un grande artista e anche una buona pratica per decorare spero vi piaccia oh mamma mia è la prima volta che qualcuno mi fa sta cosa non è la prima volta sarà e vicine l'hanno fatto pure non vi preoccupate sarà vicine sono sempre le mie amiche numero uno poi eh eh ragazzi io me vedo gamble me lo vedo gamble questi sono i genitori che il padre non mi ricordo aspetta il padre c'aveva la voce di coso eh peter griffin ecco c'aveva la voce di peter griffin aspetta ragazzi se avete visto un episodio di gamble cioè l'episodio quello che fa ridere proprio quello che la madre la madre di gamble quella quella la catta celeste che che cerca cercava di non farli venire vergogna per un po di papi nel padre che ecco stava in macchina mi ricordo la battuta aspetta mi ricordo che aveva detto mi hanno incastrata bip bip levatevi da piedi i miei figli sono in grave pericolo di vita ah faranno la fine del padre ahahah faranno la fine del padre cioè che diventa scemo sei scemi oddio ahahahahah ahahah ahahah vabbè basta ma scusate ragazzi come fa sempre così e dai eeeh movide mamma mia non so po' vabbè ho presa qui yeeeh tanto so carina potrei metterlo come icona per quanto è bello però gli occhi si è sbagliata i miei occhi non sono rosa sono sono verdi si verdi che sto a dire eeeh ah ragazzi vediamoci qualche animazione ma allora luna l eeeh basta bazh basta luna game in l che qua cioè vabbè mi son messa a rieta Quando flippi Ascolto Cioè si è presa con la Con lo specchio Troppo bella Quell'animazione Luna game Lol Ma troppo Lol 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 Scusate sto giocando con l'acqua Lol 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 Pabibi Allora ragazzi Sentite il verso di Pop Quando c'è Pop Che legge A favola A cube Se mi ricordo era A me sembra Una formula magica Vabbè Vediamo se sta animazione Stra figa Lampi Fippi sta su Youtube Ho cura Ma arriva Stralol Ah Aspettate Eccolo Devo specchi Lo sa Sangue tutto Ma come fai Brava Oh mio Dio Ecco Vai rimani Mi ricordi Oddio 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 Emo Guarda Guarda Oh Guarda Ah, è quella che... Oh no, ora diventa cosa amnesia Mi stiamo divertiti abbastanza Mi sta toccando Oh lol Stara lol Ah ecco, ora vi devo far vedere Un cube Com'era cube nel mio sogno Vi ricordate? Quando avevo raccontato il sogno Che Poppe c'aveva una faccia divertente E cube era un po' cresciuto Cioè non c'aveva il cappellino Era versione così E solo che gli occhi c'aveva sempre gli stessi Cube Vedete quello vicino a Discober E cube da grande Cioè no, proprio da tutto Proprio da ragazzino ancora Che cube c'aveva ancora gli occhi I stessi occhi Cioè che c'aveva da sempre Quando era piccolo c'era ancora Una maglietta così I capelli così Però solo che c'aveva i pantaloncini Anche Troppo brava eh Ah lol Non dimenticare i capelli Vabbè Voglio dare anche Un gran Cioè è proprio bravo anche Flippy E Piede a Friando Flippy Per questa animazione Strana lol Lol Non posso crederci Lol Io sono fortissimo Sì Come no Mi sento impattibile Lol Oddio Troppo lol Stralol Ecco le canzioni Di Happy The Friends Poi le faccio sentire Grazie Stai da una mossa Mi piace troppo Sti Ripetti Io lo sai Vabbè Ecco Le canzioni che c'ho anche Ecco Mi ho fatto a scaricare La canzone Girls Dun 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 Questa Ma c'ho Non è una donna Ecco Questa Ecco Come ho fatto a scaricare La canzone Eh Two Dice Grease Mi piace Slippy Yeah Vabbè Degas Mi sa che è degli anni 70 Questa stravecchia Mamma le conosce le canzoni Le mia madre le conosce le canzoni vecchie Andy Time Boom No Non mi ritorno Sto qua Sti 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 Idioti Ecco La canzone American Idiot Ecco Ecco dove ho scaricata E poi questa Però il mio è un po' diverso da questo Mole Poi farò un video anche io dei personaggi Però è mia con le canzoni Natti Ah ragazzi Natti O sapete Natti vuol dire matto Natti vuol dire matto Ragazzi È matto Canzone di Sara No Che schifo Ma che schifo sta canzone È meglio quello Dall'Ista Song Quello E me la fate Ah ecco Che schifo sta canzone I pirati Dei canali Viva Mi piace dopo Oddio Zipers Splendous Vabbè Superhero Willy Vabbè È finito Mamma mia Canzoni Oh Vabbene Ragazzi È finito Ciao E ci vediamo Oh Non lo so Non so quale doppiaggio fare Vabbè Ciao Ciao